kay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyag. Mang tadray aw, kan liwliwa, kada kayo padganmi adumdumngay. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Na, apay nga agil-ilad ka laang dita si ka Andrea. Apay kadi ayamanang. Agluto ka kumamutan ah. Nasapa pa'y manang. Ay nawaw, ay niya nasapa mo't nga ibagbagam dita, kat agala sa ismutan. Nasapa pa'y kuna lang arudan. Hay, saan man ati kinasadot mo ti ipakpakat mo. Di mo ibaga asyak pay laang ti paglutwam. Amumot anak kitang dana. No nabannog ka, aginana ka lang dita. Siya kunti makamong agluto. Ay, day takot tijak kayat kan ka. Ay nawaw. Agluto ka laang ngamin no kay kayat mo. Anya nga oras ngayon amangan tayo no kastalaang. Ni manang mo't, nakapigpig sa manan ti sa una. Kasano, kas kalabaldado iti kastangar aramidong. Agil-ilad laang da tao, ibagayo mo't tan abaldado. Ay nawaw. Pudnomad, kas kalabaldado, takasadot mo ti aggunay dito'y balay. Di mo mo't ngarod kayat ti agaplay iti trabaho. Itay pa'y amakadlawa ka. Anya ti madlaw mo, lakay. Saan kayo umot nga agsarsarita iti kabsat mo? Uray tong palbiag asaan kami agsarita. Awan nasakit abakrang ko, Artemio. Ay nawaw, anya man ti diyo nagkinaawatan nga kabsat? Kasano mo ngamin, kas labaldado da itakabsat ko. Kasarita mi tinasayat, abakit? Namin ano mo tin akinasarita. Ngam awan latamad ti mapaspasamak. Kas labaldado at talaga. Day tala agpadpadakkel iti ubot ti amunang aramiden. Noon niya man ti diyo nagkinaawatan. Pagsaritaan nyo anasayat, amuyo mo't amay sa abalay laang ti pagnanagdan tayo. Saan mo't amabalin apapanawam ti kabsat mo? Tabalay dagiti dadakkel yu da ito. Hay, nauma akon lakay. Imbagak mo't ngamingkin kay de, nga agabang tayo, ngam di mo kayat. Sikat ti nagdesisyon nga agnaed tayo dito. Iso nga aganos ka. Adda ka din ni ading mo Andrea Jabalayaw, kanakan Mirasol. Adda angkal, apay. Diyak mo ngamin maranaan. Ibagak ko mga agaplay iti bikir iti kasinsinyaw. Kano kas labaldado day di akabsat ko angkal. Isumanen tinagapaan mi idi Lunes. Kaslabalda daw. Kasadot na ti aggunay day jay. Day talaang mat agpupupok ijay balay ti amuna. Agpadpadakkel iti ubot. Anya, Day tatipod no angkel. Narigat ang maibaon day jay. Sigurado nga apaan nak no ibagak nga agaplay iti trabaho. mala, sakto lang hindi makisarita kin kwa na. Nasaysaya at pay angkel. No adda kayat yung nga ibaga, idiretso yulatan kan kwa na. Tatalagang agsubang kami no agsaua. At damat kahayam ti sana nagkinaawatan da Mirasol kin Andrea nga agkabsat bakay. Anya ti saan daan nagkinaawatan sa Torlakay. Kaslabaldado ka nung amin ni Andrea. Kanayon ka nung agpupok iti balayda. Di na kayat ti aggunay. Una, tamo na nga ni manang na. No apay mo't ngamin nga ijay anag naid da Mirasol ah. Dayta nga road lakay. May mayat no saan nga iti family house dati pag naedanda. Nang runa kat kasta ti kabsat na. May mayat no limasin dalaengen. Naku nampay bakit? Kahit nakasaritam ka din ni Andrea. Saan pa'y? Sikanto ti mangibagakan kwa na numapan ka iti ayanda. Adda kapi iti tirmos, antisuleng. Mga lakay laangan iti tasayaw. Saan akapiti gagara kaanakan? Anya nga ron ti gagarayo, ante? Imayak, taumay ko ibagang agaplay ka kumamutin iti trabaho. Tapno saan ama umati kapsat mo kan ka. Ay nawaw, anya ti kayat yu asawan? Tapno saan nga agreklamo ni Mirasol.
Tapno di na ibaga akas kalabaldado. Ag-apply ka iti trabaho. No kayat mo, ag-apply ka iti bakery ti kasinsinyo. Nagistoryaman gaya man tiloko. Oh, apay an napaulimag ka. Di mo ka di kayat ti agtrabaho. Ay, kwa antay. Awan pa'y iti planok ti agtrabaho. Kaanon tungay? Nariga mo't no agaplayak kat saan kumula ang aseryoswan ti trabaho. Maadaanak pa'y kiidi iti bad record no ipilit ko ti agaplay. Anya manan ti impulpulong mo kadaan ti suleng? Impulong. Ni, awan amok dita. Ay nawaw. Apay nga rod nga amu dati maipapan iti apat ha. Dayjay ka di? Makitam dayta. Ammo matlagayam ti kayat ko asawan kat. Agindi di ammo kapay lang amin dita. Tapno ibagakan ka sa anak anagipulong. Oho, di da maamo ano di mo na ibaga kadakwada. Adda makagapo no apay an naistoryak ti may papan iti dayjay abanag kini Uncle Sator. Ti bagam kit day, kayat mo ti agpabida. No nauma kayo kanyak, mabalin mo't pumanaw kayo. Da kayo ti pumanaw, tasikamat ti nakiasawa. Saan ang mabalin asyak ti agadjas para iti pamilyayo? Adda na biro ka apagabangan tayo, Mirasol bakit? Ijay? Iti ayan ni Auntie Ines. Nalakalaan da abang ijay. Pag-urayan tayo amalpas ti kalapaw tayo. Kaano nga rod nga umakar tayo? Sika ti makamo bakit? Mabalin no bigat? Nasaysayat manan bakit? Narigat agan anos dito. Sakit grabe no agapa kayo iti kapsat mo. Kurang laangan kat agkinabil kayo. Bun atakas jay mga minti ugal yun na. Kas labaldado ko na lang arodon. Agulimag kan. Ang mga numangag nakakat agsubang kay manay. Mabusurak launay kan kuha na lakay. Ti panunutom latan kat lumasin tayo mutlaangan. Awanan ti pa kasi kuram. Agab-abang magaya mandamanang mumira, Saul, Andrea. Ay nawaw, kapilitan ante, kapilitan nga agadjas da. Saan mo't amabalin asyak ti agadjas para kadakwada. Anusan dati agabang ta isuda mo't ti nagdesisyon nga agpamilya. Kasano ka nga nga rudeng? Kabaalak ti bagik ante. Awan mo't nga rod trabaho. Agtrabaho isuda laang ayat ti kabaalan na ti agtrabaho. Naka-apply ka ka din. Saan pa'y nga mag-applyak to? Ang mga no hiring pa'y laang ti bakery ti kasinsin mi ante. At damat na nabirukan da kaduada. Nukas na nga rod, ag-applya kun iti sabali. Ay katun agtrabaho ka tapno adda kanem. Saan kat aday ta kinasadot mo, tinangruna. Agap-abang madgaya man da Mirasol suleng bakit? Idi kanupay na palabas alawas lakay. Osto, ano limasin da mutan? Tapno maliklikan ti panagapad ang agkapsat. Kan, tapno masursuro mo't ni Andrea ti tumakder iti bukod na asaka. Nako nampay lakay. Aso kan pusa nga min dagiti agkapsat. No si bibiyag pa'y dagiti dadakkel da. Sigurado ang makaungot dagiti. Bakit dan? Ngam kaslawan manaknakom da. Kasano mo ngamin kat sadot ni Andrea. Uray asino mo't ano kasjay ti kabalay mo. Talaga ang masikuran ka. Ditan pagsaritaan di may papan iti day tabanang bakit? Isuda mo't at makaammo ang mga rami iti pagsayaatan da. Mangidasar kakit din iti kanantatan eh. Mabisin akong. Busy kayo kaday, Auntie Suleng? Adda ka din napatag nga ibagam. Amangan kunak no adati amuyo amayat agumatang iti balay kandaga, ante. Ay nawaw. Awanan kwartam aya. Panagsusweldo mo't ita. Nagigkata kun iti trabaho, ante. Anya. Iso nga ilakok ti dagakan balay, iti kasta, adati gastusak no agabrudak. Agabrod ka. Anya kumapay, ante, ipadas kumamatigasat ko iti abroad. Anya. Tulungan na amang ila ko, ante. Ikang kay tulaangan iti komisyon nyo no gatangan dati balay kandaga. Ay pangaasim Andrea. Di ka agdardara sudos. Kasaritam nga umuna ti kapsat mo no anya mo ti maibagana.
Di ka agdis-desisyon asiksikalaan. Anya ti ko nam suleng. Ilakla ko ni Andrea ti balay kendaga nga impatawid dagiti dadakkel da. Ay no, ang mukha di ti kabsat na ti kasta ang plano na. Sigurado nga inlimod naman Saan mo ta mabalin nga isula ang tagdesisyon? Dayta nga road, agpatpatulong pa'y kanyak. Tulungak kano amang ilakaw, ngamjak kaya tanarigat ti mairamraman. Husto lang ti desisyon mo bakit? Narigat ti mairaman, nang runa no tawid ti saritaan. Wen lakay, ibagaklaangan kin ni Mirasol ti plano ti kapsat na. Iti kasta, ammo na ter aramidan ni Andrea. Wana, dakkel agulo na ita no maila ako na. Kat saan mo't nga ammo ti kabsat na? Anya timbagan ang tisuling din ka bakit? Ilakla ko kano ni Andrea ti dagaken balay nga impatawid dananang kentatang. Ay nawa, apay ka nung ila ako na. Una, taipadas na kano matigasat na ijay abroad. Ay, nalakaya mo taga brom. Dayta nga rod ti di na mapanunot lakay. Isupay laeng met nga addasad-sadot na ti agabroad. Kandakkel mo't laang ti kasapulan na kwarta. San pa sigurado no makapasa? Ipagharup na siguro analaka ti agabroad. Kasarita ma, ibagam adi na ilakla ko ti balayo. No plano na ti agabro, agkita pa'y laang iti sabali a pagutangan na. Gatangan talaangan ti balay lakay. Numano ti ibagana ket iso ti yutangan ta. Sayang dayjay no ilako na iti sabali a tao. Sige, aglunak laangan no mano ti preso nga ibaga ti kabsat mo bakit? Anya ti masapul mo? Ilaklakom kanumot ti dagaken balay dananang kentatang. Wen, husto ti indanon dakang ka. No di mo kayat ti agnaud ditoy, di mo ilako iti sabali a tao. Kasapulak nga rod ti kwarta ta agabrudak. Ay nawaw, nalakalaang ken ka ti agdisdesisyon. Siya kun ti makaamoy ti bagik. Dinakman nga minan isuro. Inton madamdama, ibagam tumanan akas laak baldadaw. Mano ti presyom, taanusan mi nga yutangan. Gatangan yung arawd. Una, may mayat no siyak ti pangilakwam. Kisayam laang ti presyong, tadamot karbengak iti day ti abalay. Nalawag ka de, Adda ka di kontak mo iti kapsat mo, Mirasol kaanakan. Manmanula ang agparik na day di anti. Busy ka no iti trabaho na. Anya ti kunana, at day jay abroad. Un ka no mat anti. Apay nga rod ana ibaga ti may sa akalugaran tayo. Anabayag ka no mat na makitkita na iti may sa nga inuman ijay sentro. Anya? Dayta mo tinaistorya na kanyak. Iso nga uray da kami ken angkelyaw, ket mas daaw kami. Nukas na, saan gayam apod no ti panagabrod nga ibagbagana? Nalabit akasta kaanakan. Ay nawaw, kaslabak nang dadya at tao. Nang ipananan nga iti kwartana. Kunta kemlatan, tapno maamwan tayo ti pudno. Uray kunta kak, agulbud tumala ang anti. Urayan tay latan ti panagawid na. Talagang awan manak na kamdayjay nga Andrea lakay. Ay nawa, apay man ang ti kabsat mo bakit? Saan madgayam anagabrod? Anya? Inulbudan da tayo. Saan apod no ti panagabrod nga ibagbagana? No saan nagabro? Sa dino nga rudin ti en na ita? At dayjay syudad Anya? No maibos ti kwartana dayjay, sigurado nga agawid to. Pag naadam nga rud dito'y balay no agawit? Ay sa anak nga umanugot. No kayat na, agnaid iti kalapaw anagnaidan tayo idi. Nasaysaya at pa'y bakit? Narigat ti agan anawa. Kan barang agnakam matlaang ti kabsat mo. Andrea, Siyak nga rod manang. ay nawaw, sa dino tinaggap-gapwam? Ijay syudad manang. Nukas na, husto ti bagbaga dagiti kalugaran tayo, asaan apod no ti panagabrod mo? Wen manang, sa anak abroad. Ay nagluko kan? Nangip-ipanam nga rod iti kwartam. Awanan manang.
Ingastos mo iti awan ka is kan na abanag. Ay, pangasiyo ko ma, tapalubusan nak nga agnad iti daytoy abalay manang. Tulungan nak nga agrugi manan. Ay saan ang mabalin ti kasta ka panunutam? Anya? No kayat mo, agnaed ka iti kalapaw ang agnaedan mide. Anya? Tapno masursurom ti tumakder iti bukod mo asaka. Agtrabaho ka ngamin. Saan aday tak kinasadot mo ti ipakpakat mo? Nagawid mo't gaya man ni Andrea baka Un lakay, idi may sangal daw kanulaeng. Iso ti agnaed iti kalapaw damira soul. nagloko na ita ka na kanta. Nalabas nga rod. Sakit ti ulo ti ipapaay na iti kapsat na. Sinayang na laeng ti kwarta nga imbayad ni Manang na Mirasol. No nagpuunan na latta kuma, di nasayaat kuma. Tidamag ko kat mahilig ka nung amin iti bar. Isumo laeng tinangag ko nga istoryada, lakay. No adda iniggaman na a kwarta, masapul ang gastusan na amin. Naimbag ko man no nagagat ng trabaho, tapno masukatan tigas gastusan na. Saan mo nga road? Kasaritan man kita no kayat na ti ag-extra ti bikiri ti kasinsinda. Agadal nga minan ni Jelly, Jesudad. Awanan ti katulungan ti anak ta. Kumusta mo ti kasasaad mo ditoy, Andrea, nakong? Nasaya at latamot ante. Naimbaglaengen ta manugot ti kabsat mo nga agnaed ka dito'y kalapaw da. Kayat kukumati agnaad ije balay ngam di da kayat. Binayadan da nga rod ken ka. No apay mo ngamin nga inlakok da ije abalay Sa anakid din makasubli. Awanan kapilitan nga agano sak ditoy. Di mo't imbagaken ka ide, adi kag dardarasudaws. No di mngagak kada kayo, saan siguro akas to'y tinagbanagak ante. Talaga ang maudi ti babawe. Ngam saan pa'y mutkit di anala daw ti amin kaanakan. Wala nga manumot ng titawan ko ante. Saan pa'y anala daw ti amin. Aggagat ka, tapno nasaya at tumot ti pagbanagan ti biyag mo. Narigat ti agsadot-sadot kaanakan. Kastaman nga ro ti aramidak ante. No kayat mo, ag-apply ka iti bakery ti kasinsin mo. Agadal nga minin ni Jelly ijay syudad. Mabalinan ti agaplay ita ante. Wen, mapan ka. Ngampang nga asim ta aramidam ti pagrebengam. Aggaget ka, tapno napintas tumot ti masakbayam. Ay, nawaw! Di pa nagbaligi kat adamot laang iti bukod tayo nga ima. No nagagat kan responsable tayo, dakkel ti tsansa nga agbaligi tayo. Kanayon tayo kumaalaglagipan, at ikinagagat kan kinaresponsable, kat tulbak iti panagbaligi iti biyag. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.